Yeah, ndithu kulinji imeneyi program imene ndithu achimwendo ndithu awapanikiza ndi mafunso kuwapanikiza mpakana kufika pano kuti achimwendo aja anayamba kumpanga attack le amalekano kuti kodiwe samazitengera ngelo atula nkhani ino komanso kodi iweyo m'banja makwanu chibadwireni bambo ako ndi mayi ako mmene mumu mavuto sanakuthereni pamene anayamba kulongosola za mavuto ziya kuti mdziko muno panado kuchipatala kulibe chimondo iyayi mutitupizane munthu ndipite naye panopa ndikuchipatala komakuti pamenepo ndikuti muzinthu zina atavomereza kale kuti sakuchita bwino ndiye zambiri zili mkatimu tiye ndithu tione kuti kodi nkhanizi zikuti bwanji kumeneko. Guys, thank you so much Malawian cameras. Kapasite athu pena ake ndiyo kayikitsa ndiye mwina tikhoza ulirira 1 trillion pamene kapasite yoti tikhoza kugwiritsa ntchito kapena kupanga handle 1 trillion tilibe, koma izi sizikutanthauza kuti boma ndiye tilisiye kuapatsa ndalama, koma timangofuna kuwunikirapo kuti nawonso mbali yawo aliso ndi zina zoti akhoza kukonza. Chabwino tathokoza kwambiri poti yambira moteromo wanangwa tialandire olemekezeka Richard Chimwendo Banda palainipa. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ndadzuka bwino kwambiri kaimyo. Ifetu tadzuka bwino. Komanso tialandire Hadrod Nkandawire. I'm in transit. Ndiye mwina ndikhala nanu for only 4 minutes. Okay. Kuchitipa kungalire. So I'm sorry I don't have time. Ndingo kambapo zinthu ziwiri zitatu zimene ndingathekungena kwinako pakuti mulimbira Kandawire komanso akamwandira komanso ena amene mungathe kuwayimbira kuti akambepo pankhani kuti mwina amalawi amve bwinobwino. Koma munyango yochepa imene ndili nayo 3 minutes 4 minutes ndiye kuti ndingokuyankhulani kwa ziwiri zitatu kumene ngati muli ndi funso mundifunse koma mundilole kuti ndikuyenda. Chabwino olemekezeka takumvesani potengeranso kuti nyengoyi ndi ya kampeni tiyamike kwa basi kuti munalola kuti kanthawi kochepa mutijoine pa program yathu. Timafuna tifunseko kunduna ona za maboma ang'onoang'onowa nkhani ya funding mene wayambira wanangwa ikuoneka kuti ikuvuta chaka ndi chaka timakhala tikubwera pano funding m'makhanso ikupita mochedwa komanso ikupita yochepa. Pano tikamba za 17.4 billion kwacha imene imayeneka kupita koma sinapite. Inu mukhoza kukambapo zotani ngati nduna ona za maboma ang'onoang'ono? Kupika mbapo zinthu ziwiri. Toyamba mwina amalala adziwe kuti boma likapanga bajeti ndiye kuti simpimmalena kuti ndalama zili nazo ayi. Boma limayembekezera kuti amalawi apereke misonkho, akapereka misonkho akatolera akadzunjika ndalamazo ndi ndalamazo amene kuzigawa kuzigwiritsa ntchito. So mukamva kuti anthu apita ku parliament amanga bajeti sizitanthauza kuti ndiye kuti ndalamazo zonse zapezeka. Kumakhalanso kuti awerengeranso kuti ndalamazo adzizitolera misonkho ndiye misonkho ikamaperekedwa ndimene azigwiritsa ntchito. Ndiye ndalamazi zimakhala angapo pali ndalama mwachitsanzo zimene timati zolipirira wanthu ogwira ntchito mboma malipiro, komanso ndalama zimene simungathe kuzichotsa kapena kuzisuntha zimene timati zimene zozazo kuti anthu munagwirizana munasanirana mwachitsanzo masalari za wanthu mapension a wanthu zolipirira zinthu zina mwachitsanzo malo mabuilding amene anthu amagwirira ntchito. Ndiye pali ndalama zina zimene mumagwiritsa ntchito ngati za program kungoyankhula kuti mwina anthu ena amvetsetse ndalama zimenezo zimene mumagwiritsa ntchito mwina ukapanga maactivities osiyanasiyana. Komanso pali ndalama zina zimene timatha kugwiritsa ntchito mwina zomangamanga ndi zinthu zotero. Ndiye tikamakamba nkhani ya bajeti toyamba ndiye kuti ndi dongosolo limene mumakonza ngati parliament amayamba kukonza ndani yake amakapita ku parliament kukapempha kuti parliament ikachita approve ndi dongosolo ndi mapulani. Ndiye dongosolo ndi mapulani zimakhala ndi cost yake kuti mwachitsanzo mwapanga plan kuti ife titafuna ndalama zokwana 50 million kwacha. Ichi ndi chitsanzo chabe. Ndiye mumapita ku nyumba ya malamulo mumakapempha kuti tikufuna chaka chino tigwiritse ntchito 50 million kwacha. Koma nyumba ya malamulo ikavomera imapanga lamulo timati appropriation bill imene mazakhala appropriation act kapena kunena kuti tsopano ndi lamulo kuti nyumba ya malamulo yavomera kuti ndalamazo zikapezeka zigwire ntchito mmene momwe. Koma izi zimakhala assumptions kapena kuti kungolingalira chabe kuti tidzapanga ndalama zakuti tidzapeza ndalama zakuti.
ndiye nyumbamba mujekapanga budget imaperekedwa ku treasury kapena kuti kulikulu la boma kumene amang'ana za chuma kumene kundu kumene amaona kuti kuditalolera ndalama zingati pa dziko lonse pa tsiku limodzi kapena pa nthawi yokwana motere ndipo ndalama zimenezi tizigwiritse ntchito motani ka pa mkota ka miyezi 3 ka miyezi 4 tigule mankhwala mchipatala dziko lonse nomkhale mankhwala tilipira aphunzitsi tilipira nthawi za umoyo ndiye tikatero tizimangako misewu tizipangako zina ndi zina ndiye akamati budget ndi dongosolo la zikhumbo za anthu funding ndi ndalama zimene zapezeka zimene mwatolera ndi zimene mwapereka kuti anthu ambe kugwiritsa ntchito budget ndi funding ndi zinthu zosiyana mungati okhala ndi dongosolo ndi mapulani kuti ndikufuna ndipangiza kuti koma ndalamazo osazipeza mu nthawi yake mwina nkuzipeza mofulumira kapena mochedwerako ndiye nkhani ya funding ndi budget ndi zinthu zosiyana koma kuti anzathu amayang'ana kwambiri budget amayang'ana kwambiri mapulani amene anaperekedwa samayang'ana kwambiri funding kapena ndalama zimene boma lapeza ndiye boma likapeza ndalama zimaona no ma priorities ndiye ndingapereka chitsanzo tili ndi ma priorities a dziko maphunziro a wana malipiro a aphunzitsi malipiro anthu okuya kuchipatala mankhwala mzipatala ndizo tikukozina ndalama zija zimaperekedwa pang'ono malingana ndi ndalama zimene zapezeka mu nthawi imeneyi envo ndizimeza tochuluka bwanji ndipo zigwire ntchito motani komanso pamakhala dongosolo kuti ndalamazi munazichita budget kuti mwezi uwu kudzapita ndalama izi mwezi uwu kudzapita ndalama izi olemekezeka mwina potengera kuti nthawi imenenso mwati budget ndi fundingiyo ndikubwera kumene koko chifukwa akungu auza amalawi kuti ndalama sizikuperekedwa amalawi wadzimva ngati zonse muli nazo ndizoona ndikofunika mumvetsetse chifukwa ngati ndateta nthawi yanga kuti ndikuyankhuleni mundilole ndayankhulenso amalawi leti chimene chimachitika nchonena kuti timapangano priorities ndiye munthu ukamapatsa ndalama kuti inu akhonso iyi mugwiritse ntchito ndalama izi kapena inu mugwiritse ntchito ndalama izi ndiye kuti ndalama izi amayembekezera kuti anapatira matarget akayigwiritsa ntchito ayipangire kupu aonetse kuti ndalama ija yagwira ntchito motere ndipo kuthekera kwake nkotere kuti izi malipoti ake ndi awo ndiye boma limaperekanso ndalama zina kwa anthu amene agwiritsa ntchito ndiye ukhonsolo moti mukufuna kuti ndiyankhule omveka makhonsolo athu alipo 35 dziko la Malawi 35 consoles 7 ndi antawuni kapena kuti achitawuni Luchenza Mangochi Blantyre Zomba Kasungu mpaka na Kalonga ndikuti Lilongweso pamenepo Mzuli pamenepo koma makhonsolo 28 ndi makhonsolo akumutsi ndiye amene aja akamapatsidwa ndalama amapatsidwanso ndi matarget kuti ndalama izi muzigwiritse ntchito motere ndipo mutipatse malipoti motere ndiye ife tikamapereka ndalama kuboma timaonanso ma priorities timaona kuti kodi panopa consolo zikuyenda motani ndipo consolo ntchito zake ziyende motere akapereka ndalama zija timafunanso kuma consolo kuja atipatsenso malipoti amene agwiritsira ntchito ndalama ndiye sikuti tikanena kuti tidzakupatsani 50 million kwacha ndiye tikupatsani 50 million kwacha fati nanena timafuna kuti 50 million kwacha tayigawa pa kota mwachitsanzo 15 munandi 5 kota yoyambayo mutapatsidwa 15 million kwacha mapanganayo chani musanatenge ndalama za kota namba 2 izizi zinayikidwa malamulo aboma cholinga zizipewa katangale amene amachitika mbuyomu kuti anthu amapatsidwa ndalama zonse koma ntchito osaonetsa pa ground mapeto ake anthu amaononga ndalama za boma ndiye izi ndifuna kungonena mwachidule kuti ndalama makhonsolo zimapita ngati zingapite movutikira chifukwa kuti sitinatolere misonkho yambiri koma misonkho ija ikapezeka ndalama tipozitenga timapereka choyamba chachiwiri ngati ndalama tapereka koma kuitsira ntchito ndalama zija kuti treasury sapereka pokapoka dongosolo lija lizooneka kuti likugwira ntchito ngati mwapatsa anthu mwachitsanzo kuti amangani stadium kumwanza ndiye stadium ija kumwanza ikumangidwa mukaona kuti stadium ija mpakana ikulandira ndalama mpakana kumaliza
koma alipo ena amene anapatsidwa ndalama koma ndalama olemekezeka mmene mwafotokozera za kuti ndalama mmapereka ndithu pang'ono tikukamba apa za ripoti limene atulutsa Maga lokhuzana ndi miyezi 6 yoyambirira akufotokoza kuti 17.4 billion imene mwanena kuti timapereka pang'ono pa ndalama zimene boma limayeneka kupereka pang'ono 17.4 billion kwacha sinaperekedwe. Mwakambaponso za ma priorities pa ndalama zimene sizinaperekedwezi akuti zina zimayenereka kupita ku malo amene mwatchulacha kuchipatala kuti zikagwire mankhwala kuzitukuko kunkhani ya maphunziro. Inu mukhoza kufotokozapo zotani mwina ndisanapase mpata pang'ono musanapita Hadrod Nkandawire kuti alankhule nanunso. Choyamba choti ripoti kungofotokoza ndalama zimene sizinaperekedwe koma ripoti ulifotokozenso ndili nalo ndileso ndi malipoti ena amene mutandimbira foni dzulo ndafufuza ndikundipatsa ndi malipoti enanso amene anthu ena anapatsidwa ndalama sanazigwiritsenso ntchito. So ripoti limene usana kufotokozereni konsolo mpakana pano akulephera kugwiritsa ntchito ndalama timafika mpakana pa kuti tikumaliza chaka ndalama zija mpakana anthu kumabweresa ku treasury chifukwa kuti ndalama zija sanagwiritse ntchito. Ndiye pamene ndikufuna kuvomera kuti timandanena kale kuti timatha kuvutika kapekezedwe ka ndalama resource envelope ndifana ndinayambira kuti mumvetsetse timatha kuvutika kuti mina plan imene tinayi nayo tikukanira kuyikwaniritsa chifukwa kuti misonkho yathu sitinayipeze mokwanira munthawi yake koma tikazipeza ndalama zija timapereka koma tikapereka ndalama zija sikuti timapereka kuti zidyedwe ngati tomato timafuna zizigwiranso ntchito yake. Ndiye mukandifunsa kuti 17 billion sinaperekedwe ndinena kuti kufika tsiku liti ndipo madera wake wati komanso chimene sinaperekedwe chifukwa chake nkukhala chiyani kuti ndalama zonse zinaperekedwe chifukwa chokuti panalibe kapena sizinaperekedwe chifukwa chokuti amene amagwiritsa ntchito kumakonsoloko sanamaliza ndalama zimene anapatsidwa poyamba. So ripoti lingofuna mulizetse kuno bwino koma ine chenowe kuti Malawi wakumudzi amvetsetse nkhani ndiponena kuti boma likapanga lamulo loti ligwiritsa ntchito ndalama ku parliament appropriation act kuchoka ku appropriation bill lamulo limene lija ndi lamulo mukusamalisintha koma lamulo lija limanenanso through the public finance management act kunena kuti pazikhala accountability and transparency ndalama ziziunikidwa zagwira ntchito motani mwachitsanzo CDF ndi 200 million kwacha isanayambise fike pa 220 imaperekedwa pa kota 50 million kodi ngati 50 million yoyamba munapatsidwa ku console wanu kusimunagwiritse ntchito why should government give you another 50 million? This is just an example. Musanapite Hadrod Nkandawire mwamva amene alankhulira olemekezeka komanso mafunso amene afunsa tatiyankhireni. Dzomwe wambiri muna choyamba ndi wathokoza nduna for chofotokoza bwino komanso let me take this opportunity to thank him for being a very good minister to local government for the period that he came office. I should emphasize that one. He has been a very good minister in terms of the policies that we know. Also, there's no much political interference from local authorities within my councils. For that, we commend you. Also, it's during his time, for this time, our councils also 28 district councils and drama from World Bank could fight and PPG. So, Chamba from Mapandu to only go from April to June, first quarter, and the Namazambi Zumudina Foro up the Jetimanena with the other liquid transactions or RT, the General Resource Fund. You may consolidate for operations, Maso Pamono, Lord Fund. Yaniseo, Yamatauni, the municipal councils. So I'm going to CDF, I'm going to DDF from the Infrastructure Development Fund, the Commercial Water Resources Fund, one of the number of fund almost 100% at average. The government didn't vote. Comano with the DC and the Gurao, a chain of food and Karamoto, so I didn't get the Pishkata, I couldn't get the Madrid. And the Sume Amateur and Rama, other liquor transactors. Shwagam Mazaona would be kupita kwa nthawi muva kuti chipata chakuti chini kongole imakhala kuti marias amene akupanga kumulate chifukwa cha
mafunding delays zimene koma mafunding sokati ndiye period imene tinafotokozanso nena kuti panali delay ya 45 days mukakana mlipoti tinapanga emphasize kuti panthawi imene timali paripoti ile kuti ndalamazo for 30 June izaperekedwa komano after a delay of 45 days imene kuti during that period ya 45 days there was a gap yomwe makhoso amakumana nayo in terms of operations kuti apange operate effectively autumikire ntchito ya boma yomwe amene adzigwa effective because of the critical role that they play. Yanganepo sonkhani ya yomwe na maybe kubweza ndalama ku boma kuti mina khoso yapanga fail to utilize ndalamazo dziko zakuteka depending on the circumstances zozo zimatauchitika ndithu sikuti muna ndi makhoso okha koma izinso muna nthambi zina za boma zimatauchitika muna ma timelines malamaza ma project amene funded ndi madonors zimatauchitika ndithu kuti ma timelines wo timakwanitse and pali ma circumstances amene apangisa kuti ma timelines amenewo asakwanitsedwe mina kwakuti andina kuthamangira kathakena kimundirowa kuti ndiyakhakoso zomweso bana zakufumira wanangwa apanga levy issues ya consensus funding komanso issues ya capacity ankandawire pepani tikakhala bwinobwino tokhatokha mwina titha kubwerano in details anduna alankhulapo zokuti funding ikumapita m'makhonsolo komano kagwiritsidwe ntchito ka ndalamazo m'makhonsolomo ndi kamene kakuvuta mukhoza kulankhulapo zotani mwina mundiwoye kuti ndisakheke tundu kupanga kwambiri debate ngandula out of debate is my prime minister so I no tikudziwa koma inu amene kumene anduna bweresa nkhani so I wanted to address that yes alake suppose funa kuti mukayanganaso kwambiri issue ya makati audit report mona kuti zaka za 2023 2024 2025 financial years mona kuti zaka zimene ma-councils akapanga improve in terms of public finance management under his leadership so ma-gaps alipo tikukonera kuti kuna ndikuenda kumakhalisa zophinza kuti ma-councils ena sana kuisa bidonjiro drama komano that is very at minimum lengera ndimene tochokera komanso ndafotokozaka leya ndikonzere chifukwa alilangana amatawu chita badress chinthu choti mufuna nene sindinanena kuti makhonsolo aononga ndrama kuchedwetsa kugwiritsa ntchito ndrama mu nthawi yake iwo omwewa amaka amene athandiza kwambiri makhonsolo kuti achite bwino panopa dziko nayo ndi chitsanzo kumayiko ambiri in terms of kagwiritsidwe ntchito ka ndrama ku makhonsolo iwo ndikunduna kwathu takhala pansi ndikumawunikira kuti makhonsolo amene akuvutika kugwiritsa ntchito bwino ndrama agwire motani ndisabise pano ndimene mwachitsanzo even mbuyomo kuboma limene limachokera ine wadowa muna za 4-5 years or 3-4 years ago kumapezeka kuti tikakamba za ORT malawanses o anthu ogwirira ntchito anali kuchuluka kusiyana ndi ntchito zimene zikugwiridwa zimene ngati zimene zimaononga service delivery kumudzi akuluakulu akamaona akapoza kuti mapanga overspend kwa mapanga overspend ni malawanses okhaokha ndapereka chitsanzo chakwathu chifukwa choti sindikufuna kudzodzola kwina kulikonse nkhani ngati zimene zija zimaononga ndipo zimapangitsa kuti mukaona kuti overexpenditure ya council iyi inatoka kwambiri ku allowances inatoka kwambiri ku travel pamene mwina sinatoke kwambiri kugula mafuta a generator kuti magetsa matimatini sinachuluke kwambiri ifo choti mwina mafuna mbange service ina yake pa ambulance koma zachuluka kwambiri ku travel and allowances zimene zija zimakhala worrisome kwa anthu amene mufuna kukhala prudent in use of resources nthawi yandithera ndifuna ndikuwuzeni kuti muli m'manja mwabwino akambwandira ngati wa civil society amakhala nafe nthawi zambiri akamagwira ntchito yawo amatiunikira amatidzudzula lelonso angati kutiunikira ni kutidzudzula ife we have learned and we have also done very well and mukakafufuza akuwuzani kuti kumakhonsolo vuto limene akhalapo mbuyo monsemu ndi ngongole za mgonagona khonsolo iliyonse panopa ili ndi ngongole zakalekale zimene anachita masuppliers timakati kulimbana ndi ndrama za chaka chimenecho timakati kulimbana ndi ngongole za mbuyo
munatha kuwapatsa ndalama lero amakatenga ndalama zija kalipira ngongole chaka chatha za supplier wa chaka chatha andimauza kuti mupanga safa for this year pamene mwina chaka chino mwapatsa ndalama koma inuyo ngati boma simungawadzudzule chifukwa chokuti supplier chafuna kuwatengera cha ku court ndi vuto lathu kumakhonsoloku tili ndi ngongole nanga si pano chakudya machipirira okha mankhwala amadzigulira okha tili ndi ngongole za mbuyo zimene timapereka chaka ndi chaka ndewolo mwapasire 250 million kwacha mukapeza kuti masupplier amamawa afika kwa DHO afika kwa DC akupakulako 200 million 50 million ijangogwisa ntchito masiku 1 week kena kwakusana kuti ndalama zatha. This is a problem in the country and that we can't deny. Tukupangapo chani ngati boma chimene tikupanga ngati boma ndikuonetsetsa choyamba tonena kuti resources should indeed trickle down with the councils in good time. Tichite improve our revenue collection. Revenue collection yathu ya dziko ndimene akhale kuti vuta kwa nthawi yayitali. Ndalama timazitenga ku misonkho tikazitenga ku misonkho kumazigawa koma ngati sitikutolera kwa bwino sitingakwanitse kuperekanso kukhanso mu nthawi yake ndekunduna wa zachuma 5 ndi olandira ku local government kunduna wa zachuma ayikadongosolo loti mwina tizitolera kwa ndalama mu nthawi yake tikazitolera mu nthawi yake tiziperekanso mu nthawi yake so gwero kapena manthu amavuto akumakhonsolo si kusalabadira koma kuvutika kupeza ndalamaso koma zikapezeka tikadzipereka azizigwiritsa ntchito moyenera. Mulungu akudalitseni mukhale ndi tsiku lopambana. Musanapite just 2 minutes musanapite simungapite ayi iziziso anduna zimene tikukambira nazo ndikukhulupirira kuti ndizofunikira kwambiri awine kambwandira mwamva ndithu mmene alankhulira a Richard Chimwendo Banda za funding yopita kuma console inu ndi amene mumazungulira kumaona kuti kodi ndalamazi zikubwera zikugwira ntchito yotani mukhoza kulankhulapo zotani anduna wasanapite kuti ayankhenso. Ziwo kwambiri choyambira ndipereke moni kwa nduna komanso anzanga nonse mwachidule popeza kuti akumanga ndamvetsetsa bwinobwino zimene akapazo ndithu ndizoona kunena kuti choyambirira pamene makhansolo akukhala kunena kuti sakulandira ndalama nthawi yoyenerera zimapangitsa kuti azipanga azioleki ngongole ndi zina zotero komanso nkofunikira kunena kuti pamene alandira ndalama zija pakhale ndi transparency komanso accountability kuti ndalamazo zikugwira zotani koma ngati ndamvetsetsa bwino anafotokozanso kunena kuti mwina mavuto amene akumakhalapo ndikunena kuti tikukhala ngati tikuvutika kuti titolere ndalama zokwanira ndalamazo mwina zipite kumakhonsolo ndiye nthawi zambiri timaona kuti mwina ngati palibe kufotokozera aliyense ndithu amatha kupereka makonklusion ndi mmene akuganizira kumakhala kofunikira kunena kuti boma lizifotokozera kunena kuti izi zili chonchi chifukwa choti mwina kotani tinatolera ndalama zochepa komanso ndimafuna ndinene chonchi zimene zikutionetsera apa mwina zikuonetsa kunena kuti kawiri mwina our national budget ndikananena kuti pa Chingerezi imakhala unrealistic si budget imene imakhala kuti ikupanga reflect the realities on the ground komano tomvetsa mwina chisoni nchonena kuti pamene tikunena kuti makhonsolo athu akuvutika muona kunena kuti kawiri so mwina atsogoleri athu amakhala ngati kuti mavuto amene wamwina sango akudza akukhala ngati akukhala ndithu maiko awo kwatonena kuti tikamanena kuti maloko council amatchedwanso kuti maloko government muona kuti ma-sectors onse amene ali pa central government ndi amene sali kumene kuti ngati sakulandira ndithu ndalama moyenerera ndalama nthawi yake zimangopangitsa kuti kumene kuja ndiye kuti so service delivery isayende bwino ndimafuna ine kuonena kuti anakambapo wanangwa section 150 ya constitution komanso tili ndi decentralization policy ya 1998 imapereka ndithu mphamvu ku central government kunena kuti izipereka ndithu at least 5% of the annual national revenue zimene boma likutolera izizi sitikuziona soneza kuti zimenenso zikuchitika apa zimene tisakunena kuti mwanjira ina ndi boma kuphwanya malamulo tipamene tinayika ndime pamenepo kupeza kuti anduna akuthamanga zikulu kwambiri
boma kuphwanya malamulo amene anayikidwa muyankhulapo zolanda musanapite ndizoona leya tanena kuti bill ija imati appropriation bill komeza tangovomerezedwa imakhala kuti appropriation act ndi lamulo and amagawo ndi one of the lawyers amene akudzitsata bwino koma voto lonena kuti kufuna kuwabisira malawi chiona si bwino. China chimene mwenera kudziwa ndizonena kuti trend yathu ya ndalama zimene takati kuzifuna kumidzi yakhala ili yokwera. Ndingathe kukuza ndizoona kuti mwina pofuna kungowauza malawi mosabisira trend yathu kuchoka muchaka chimene tinayi ndalama kumakhonso konse funding trend ya zaka 5 zapitazi mukaona kuti munatachita mpaka na double, meaning kuti kumidziku ntchito zikufunika zambiri, ndalama zikufunika zambiri. Muchaka cha 2020 budget ya kumidzi inali 2 trillion muchaka cha 2020, kwa muchaka chinocho chimene tili chino ndikuti tikufika mpaka na ndikutsegulireni sankhuzo ongolota yayi. Ndingofuna ndikuwuzeni kuti kuti tikumakhala ndi kukhumba kotani ndikuti ndi 7 trillion. Ndikuti mukaona kuti tikufunitsitsa muchamanenera kambwandira komanso amaga kuti pali lamulo lalikulu la malamulo a dziko kuti ndalama zina zake zimene kupita kumudzi wina afune asafune. Tikufunitsitsa ndi mtima wolemekeza malamulo kuti ndalama zipite kumudzi, koma mkatikati mokufuna tiliso ndi kuperewera kwakapezedwe ka ndalama. Chimene chizikhala chowaditsa nkhawa malawi chizikhala chonena kuti boma likulabadira kuti kumudzi kunkofunika ndalama. That is the most important thing. Koma pamene boma likufunitsitsa likumayesetsa kumachitako mpofunika malawi adziyamika komanso azifunira zabwino. China chimene anena akabwadira kuti ndalama zikamapita zikufunika kuti zikafika kukhonsoloko anthu azidziwa kuno kwabwera ndalama zakuti. Pompano ineyo ndi ankandawire wendiwena timapereka ndalama za mapulogalamu awa amene akuti Tanzania World Bank mabiliyoni ochuluka kwambiri, over 57 billion kwacha kupita kumakhonsolo. Ndalama zimene zijaso ndi ndalama, sikuti ndi ndalama zaboma zokhazi, kuti ndalama zambiri, koma ndalama zikawunjikidwa panopa makhonsolo kumakhala ndi ndalama kuna 4 billion kwacha kuti agwiritse ntchito. Kuti 4 billion kwacha imene akuyigwiritsa ntchito motani? Ndipo anthu akumudziwo akudziwa kumene kupita ndalamako. Leti changu yang'ana kwambiri ndalama zochokera ku treasury kokha. Tiyang'anenso ndalama zonse zochokera kuma partners athu komanso zimene amatha kupeza okha local revenue zimene akangagenerate. Koma kuphera mfungo tsiku la lero tivomere kuti tili ndi vuto kuti ndalama sitimazipeza mokwanira ndipo sitimazipereka mu nthawi yake. Koma tikufuna kunena kuti tayesetsa ndipo tikuyesetsa ndipo tikupereka ndalamazo, ndipo mutati mupange track imene amanena kuti ripoti likuchokera mwezi wa January mpaka na mwezi wa June. Chaka cha boma chimayamba April. Ndikuti ripoti ija ndikukamba kwambiri za myezi itatu. Koma kuti mukafike lero August mafigures amene ali mu ripoti limeneyi asinthiratu. Chifukwa kuti ma priorities ena amene tinaona kuti ndiofunikira mwachitsanzo mankhwala kuchipatala. Mukaona kuti drug budget is receiving a big priority than allowances. Komatu mankhwala olemekezeka panopa kupita kuchipatala ukapeza zokuti akukuza panado eniweni akukuza zokuti kulibe ukagule mankhwala ndithu ofunikira kuchipatala. Ndofuna ndikuuze zoona kunena kuti nkhani imeneyo ungathe kuyikamba for the last 15 years. Koma the truth of the matter is essential drugs as Panadol ndi mankhwala ena ang'ono kuzipatala alipo. Koma pali mankhwala ena kudakalibe kuzipatala. Sindingaime pano pa chulungu kumana kuti mankhwala onse dziko lino alipo. Koma you cannot tell me kuti chipatala cha boma ukapita pa boma akakuza kuti Panadol. That is what you journalists do. I can take you to any government hospital. But mwina unandiuza kuti pali mankhwala ena amene amati munthu akanika kupanga mwachitsanzo mankhwala amaluko. Olemekezeka chifukwa chani nthawi zonse mumanena kuti atola nkhani amatero. We represent the people. And zimene timakhala tikukamba timakhala kuti talankhula ndi anthuwo akunena izi zimene zikuchitika pa ground. Vuto latola nkhani pachofuna kwambiri kutetezedwa mumazitenga ngati angelo. Inuyo ndi ineyo tinabadwa mwa munthu. Inu mungathe kulakwa ine ndingathe kulakwa.
musamazitenge ngati kuti because ndi mtolankhani chilicho chotuka mkamwa mwanu nchoona laonapo atolankhani what we say honorable ndi zimene zili pa ground. Sindikudziwa ngati niyo mumakhala ndi nthawi yopita pena paliponse ndikukaona ndili kunona pano leya ndili pachitima paboma tumani mtolankhani wanu wazodiaki ndipite naye kuchipatala ngati sitikapeza panacho koma muna mutandiuza kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe paja munachoka kusona kuzodiaki mutume mtolankhani wanu watamizi tikapeza panado koma mankhwala ena sakapezeka koma inu pofuna kuti mwina muonetse kukula kwa chinthu mumakanena ndi mankhwala oti akupezeka kale kuti nkhani yanuyo ikhale yayikulu sindinanene kuti mankhwala onse kuchipatala akupezeka ndendikulera kuti no I'm giving you an example amati chitipa poma nawo iweyo utume mtolankhani wako wa times tipite kuchipatala tikaone ngati panado sitikampeza what I'm saying is alipoti mankhwala ena kuchipatala kukulibe but mumapanga exaggerate kuti mwina anthu adziona ngati the country yafika kuona kuti there's nothing available mtima umene wowo musiye muzinena kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe which is even kulilonge ku mankhwala ena kuchipatala kulibe si mankhwala onse ali available ndamvetsetsa nduna ndamvetsetsa bwerani tumani mtolankhani wanu ndipite I hope nthawiyo mukhala nayo sinanga muthamangira ku campaign. I hope tikatumiza munthuyo nthawiyo kuti kutsegula chipatala achakwera amanga chipatala ndapesitasi unthalire kuti kutsegula chipatala zakumwezo zomwezo sikuliso zinaso kumene ndikupitako andazingoti kukampeni kuti kutsegula kuchipatala koma the truth is mavuto malamu madakalimo mankhwala sionse akupezeka mdziko muno koma musamafike ponena boza chipatala panado mukufuna kunena zimenezo cholinga chonena kuti anthu azili zimikaonongekeratu no ino sindikunena pano kuti nyama pachulu kadakata mankhwala onse mdziko muno alimo no pali mankhwala ena izini kulilonga ku Central Hospital kuliteko amauza anthu kaguleni ku pharmacy koma sikuti ni mankhwala onse ife timangokana ndi exaggeration danuko timadana ndi kuonjezera kuthira msinjiro chicho chene kuthira msinjiro koma pofuna kungonena kuti tikamakhala ngati poma pasitsanzo munamvapo munthu wogwira ntchito kuchipatala akuwuzani kuti ndatenga miyezi iwiri osalandira ndalama munamvapo mphunzitsi mdziko munomu akuwuzani kuti miyezi iwiri sinandire ndalama sizingatheke priority ya boma kulipira mphunzitsi mu nthawi yake priority ya boma kulipira munthu wogwira ntchito kuchipatala mu nthawi yake kandi ku health center kandi kuti kumene konso ndi kumakhosolo onse aja timalipira maambulansi mmaona kuyenda aja timabatsa mavuta movutikira momwemo so tikamanena kuti other things zimene zikuyenda mdziko muno sitinena kuti zonse zatheka no mavuto adakalipo and mavuto adzakhalapo mpaka nakubwera kwa Ambuye Yesu koma ifeyo we are doing our best to address those problems including in the health sector and including the education sector panopa mphunzitsi ali ambirimbiri amene tikuwalipira mpaka nakumapasa mapromotion kumapasa social maria zawo olemekezeka mwati mavuto wazakhalapo mpaka na kubwera kwa Ambuye Yesu koma here since we are born in your family mbanja mwakwazilelea bambwako ni mayako mavuto adatha kwanu mukumakambaso mukampeniyo kuti muwonjezera ndalama zopita kumamizi koma apa mukuvomerezanso kuti ndalama mwina tikutolera tikupeza ndalama zochepa so where are you going to get ndalama izi zimene pano tikukamba pano mukumanena mu campaign kuti muzaonjezera mmakhonsolomo ndipo pamene mwene akumvetsa kuti tikanena kuti chaka cha 2026 migodi imene tapeza irutile ndalama zimene za migodi zimene tiyambe kupeza kuchoka ku rutile mawa a president achakwera apita pakayerekera kumene konso tapeza miyala ina ya golide ndi miyala ina ya uranium ndalama zipezeka mdziko muno chifukwa chonena kuti sitangokhala ndalama zimapezeka pamene mukuchita zinthu tsono miyala ya golide imene tikufuna tizigulitsa ija ikoletsatu ndalama. You think Mao is going to be poor forever? Mao is not going to be poor forever because we know kuti tini miyala yochuluka mdziko muno tindi zinthu zimene zipatse ndalama mdziko muno komanso dziko olo ku America olo ku UK olo kuti palibe dziko lopanda mavuto. That's why you find people with problems koma they're still surviving even in other countries. Lero mubwere kunoko ku Tanzania kuchitipa kuno anthu aku Tanzania aoloka akuzafuna mafuta kuno
mupite kuja kuchene kukapizana kuchitipa kusongwe aoloka afuna kudzagula mafuta ku Malawi kumeneko kuli mavuto ambiri. People are now finding refuge in Malawi. Ku Mozambique kudetsa kuja kumwanza angakuoloka kumulanje kuja akuoloka kumabwera ku Malawi kumadzagula zinthu zimene zili zochipa ku Malawi zani ukoko. Koma kwati kuno zinthu timazimvanso kuti nzokwera chifukwa kuti tikagula mochipirako pano zakwera. Koma for the global crisis yakuza dziko lonse lapansi, then you find kuti even maiko otizungulira akumabwera ku Malawi kuno kuti adzapeze mtendere. Reason zinthu zakuonongeka dziko lonse lapansi. Honorable Minister, mwina nkhani mwayilowesa kwina, can you mention mwina maiko amene mukwadziwa inu kuti akumabwera Tanzania ndili kunoko kuchitipa ndipo anthu akuchitipawo ndi mboni pa fixation ya pano pale amagamu ku Tanzania da here kuchitipa kuti kusongwe kuja anthu akuchitipa da here kudedza anthu aku Mozambique they are coming in kudedza kumwanza they are coming in kumwanza. These are the countries surrounding us. Akubera kumadzafuna kobisalira kumadzagula katundu wa ku Malawi. Zinthu ziti kamati zinaonongeka global crisis. Mesa ndi nomwe of course mwabwera ku Times. Mesa ndi nomwe Brian Banda anamfusa Peter Mutharika kuti kodi mavuto alipowa ona bakale muzina kasinga anankha kuti chani. Anana kuti this is a global crisis, a global economy that has been affected by all factors that surrounding us as a region and even as a global economy. So tikamena kuti mavuto azachuma atichita ingafu dziko lonse muzimvetsa. Wanangwa ukwamva tu olemekezeka nthawi anena okha alibe akubweretsa nkhani ina imene koma this factor is very important. Ifa munadzatchula zokuti mukapita kuchipatala simukapeza Panado, I will tell you no. Panado mukampeza kwa mankhwala ena simukapeza. That's where it is coming from. Exhalation imeneyo nimuona nayo titamvakonso kuchokera kwa maguest ena pa Mulungu akudali akambwanjira pepani ndi achimwene anga kumaga tinalowetsa ndale chifukwa acheka nawo samacheza pa time zipo yayi amapanga ndale paliponse nde nafuna kuti olemekezeka mumafuna muzingolankhula nokha inuyo munyengo iyi ndipo mukafuna kumva kuti leya akuze nizoona pakuti chipatala chiti chimene munapita olemekezeka ukapeza zoti mankhwala essential drugs. We are talking of essential drugs. Mankhwala now you are talking you said Panado. You said Panado. Now what you tamawa Mungu akudalitseni koma nkhani yakukonsolo ija tauzeni akambwandira komanso achimwene anga ankandawire awuzeni leya kuti councils have improved greatly in our time. Awuzeni kuti makonsolo akupanga zinthu zodabwitsa masajja mose maona dziko muno amapanga okha makonsolo mwina ndemanga yanu ndiyo tani amapanga okha zosija. Mulungu akudalitseni ziko mwambiri. Leya kundiva ndikukumvani nangati munalowesa nkhani zambirimbiri nde mwina ifeti olemekezekawo akutero akuthamangira ku kampeni malo moti tikhale pa nkhani ya malowesaso zina komano pa zimene alankhula olemekezeka achimwendo mukuona kuti tsogolo ndilotani ku Malawi chifukwa wanangu anafotokoza kuti ndalamatu zimene zimapita m'maconsulos ndi ndalama zimene zikukagwira ntchito chitukuko cha anthu amene ali pa ground kumadera ndi kumamizi. Azona I think mwina popeza sindikaso ndi nthawi zinthu zitatu. Choyambirira ndipanena kuti mwina chimene tikuona central government ikuoneka kuti sinakonzekere kunena kuti itha kupanga devolve fiscal decentralization. Sinakonzekere ndithu kuti itha kumapereka ndalama ku makonsolo kuti makonsolo aziyendetsa zina zonse paokha ndi mmene tikuoneramo. Komanso ndimanena kuti anduna anakhazikika kwambiri kunena kuti mwina boma likuoneka kuti sili kutolera ndalama zokwanira. Komano funso limene ndili nalo mwina lonena kuti ukamaona mmene atsogoleri athu akuchitira sizipereka chithunzithunzi chonena kuti ngati boma tikutolera ndalama zochepa. Zimene timaona ndithu ngati kumakhala ngati kuti tili ndi ndalama zochuluka. Ni zopesa chisoni kunena kuti amene amavutika tsopano muzonsezi ndi makonsolo athu. Tisaname pano tinene zoona.
makhonsolo athu akuvutika. Mukapita muzipatala makhonsolo muli mavuto. Mankhwala enieni mwina mapanado amene matchula zipatala zambiri ukapita amangokulembera kuti pitani mukagule. Chilungamo chake ndi chimene chocho. So mwina kupita patsogolo ndikanakuonda kunena kuti ndithu pamene boma likupanga decentralize mafunctions ake osiyanasiyana, komanso tionetsetse kunena kuti nkhani ya fiscal devolution tipereke ndithu mphamvu ndi ndalama. Ngati makhonsolo sitinapatse ndalama ndiye kuti sitinapatse mphamvu. Ndimafuna mwina ndiyime pamenepo zikomo kwambiri. Hadrat Nkandawire ripoti ndithu mwatulutsa ndinu. Ya zikomo kwambiri. Mwasoma sandisindike chichi kunena kuti mwina kupatula ndalama zomwe khonsolo imapeza chitakazaite kuko. Aliso ndalama zomwe imene kuti zipira ndamafoto wamba janati ORT ndi General Source Fund. Zomwe magula ntchito zina zogulira zinthu ngati zomwe makambapo 10% track budget ja kugula magetsi ndi zina zambiri zomwe khonsolo ntchito. Ndi zomwe kawiri zinapeza kuti ndalama zimenezo zikudulidwa maso zikuchepa maso zikubwera mochepa. Ndiyeso ndipereke zithunzi apa mwinaso pang'ono kungoyankhako zomwe anadza yankhulako wanangwa kumayambira kucha kunena kuti inde kunena kuti makhonsolo ayina ndithu kumachimika pawo kumapanga on source revenue. Koma mkaona on source revenue ija ngati government kwa khonsolo ndi government boma laling'ono imakhala ndi limited pomwe ikhozopeza ndalama. Koma boma lalikulu ndalama zambiri madera kutola misongo. Ndalama zomwe boma limabanga lokha kapena kuti other income generation. Mukaona pa budget imakhala ndalama zochepa kwambiri pachama limitations amene boma limakhala nawo popanga ndalama. Ndesi makhonsolo anapatsidwa malo ndi njira zomwe akhozopeza ndalama kapena kuti on source revenue. Ndalama zija mukatolera mukaona kuti kawiri makhonsolo ambiri akumathamangira ma 80, 90, 70% matarget awo on source revenue. Ndemo kana mbali imene mpeza kuti mbali imene akuchita bwino. Komanso pali mbali ina yomwe makhonsolo anapatsidwa kuti akhoza kumapeza ndalama zawokha. Ndi amati ama levels, ma fuel levy, ma toll fees,